harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras madi amu amanami dot inanami selamat hari Minggu madi ita sasudena. Adorang so tapuka par minggota rap mahita pertangiang nahohom di bagasan rawata pertangiang hita. Amin. Tapuka mahapar minggota, marede siang buku ede nomor 527 ayat 1 ayat 2.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mempa langit dohot tanoon. Amin. Disuruh debata do anak-na, gabe perdenganan taringot tu dosata, hamu alea kadongan, molosongon ni haholongi debata hita, ikon do hita, masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, sailehon jala patubu madi hami haporsiaon nasitong, tabai ma haporsiaon nami ganupari, asalam togu, lehon madi hami holong ni roha naso marpangaci, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mambahen lomo ni rohami, say oloy ma pangidoan nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatakihon mapati ni debata di minggu patuluhon dung Trinitatis imasian tolu Musa 10 sia ayat 10 lalu. Dang jadi balosonon muna jahat, dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni pangsom. Ikon haholonganmu donganmu jolma songol dirim ay audo Jahoba imasahatna. Atong rap mangido gogo mahitasian debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulanom bartu patimi. Amen.
Tato poti badosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Para siroha nasumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami hala pardosa na dangolon rotu joloni habangsa habadion mi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot-jot warsay hami ho marite-ite pikiran dohot hata dohot pambahinan nami na ruai. Dang uhaulongi hami ho siyan nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami. Dibahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tu amatean saleleng nileleng nai. Alaina maporus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi mangido siyan nasa rohanami hasesani dosa nami saluhudna. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangulu hami dot ala ni goar munabadiai ale Tuhan saya si roham ihami halak na dangolon. Amin. Molo tungadong nama nang isa na mardosa, adong do panguddianta di amay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigo rohay, jala ibana do pardengganan taringot tudosata, alay dada holan taringot tudosata, dohot do taringot tudosa ni saluhut portibion, hasangapon madidebata na di ginjang. Amen. Atani debata turpu epistel di minggu patoluon dung Trinitatis sadarion ima sian pesalmen onopulonom ayat sada satu ayat sia marganti sorin mahita majahasa marolop-olop tu debatama ale sandok tanoon
Dok hamuma mandok debata, tung nasongkal do akka pambahenanmu, binahen ni hina timbul ni gogom, ikon marsomba tuho akka musum. Ikon liat portibion tahe marsomba tuho sogot, jala mangendehon ho, pangendehon goarmu, sela. Robe mahamu marnida akka pambahenan ni debata, tung nasokal do pangarajayonna di manusia. Nunga di pauai bana lauti gabe makiang, mardalan pat donasida panaripari batang aiki, marlas niroha duhita ujui mida ibana. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagogona ai, say mangaranapi matana tuak kabangso asa unang dipagijang akka panggunturi dirina sela. Puji ma di batanami, hamu aleka babangso, jala patu bege hamu suara puji-pujianna. Ibana mambain hosatta mangolu, jaladang diloas tota tersuladit. Ima sahatna, martua makana tumangion hatani bata jalana piopsa. Amin. Tahari dako maha porsiaut tai, songon nahinati dako ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Porsia ini bago, ido hata porgul. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jaoba nasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tuman na unabernit, di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di haup nur silang, na tuat tuban watoru, na mula mangol di hari patuluon, na manay tu surgo, lahun itu siamun di bata Jehova, na manay pargogo na sundusan, imay bana pemula sawat tanohon, na umiara na mangudon kamat, au porsia di Tony Babadia, Jalado sada uria na badia, uria atau panyala Kristen akan abadia, do dia stan dosa, do dia tay namando, mula mangolu sawot daging hal na umat, do dia ngolun sudah. Amin.
Horas madihita salutna. Sonari tabegema titing dihuriata KBP Romangun Minggu 3 Juli 2022. Partangyangan Wik. Ganup hari Rabu pukul 10 siawib patupau nihuriata do partangyangan Wik marhite tatap muka di gereja dohot langsung sian YouTube HKBP Romangun. Pinangido tuhita asa madoti partangyangan di gereja Manang di Bagaslabe. Padidion Nabadia, Minggu 3 Juli 2022 di Parminggon pukul 10 wib patupau niuriata do Padidion Nabadia tu Dakdanak. Dakdanak nama jalo Padidion Nabadia Honom Alak. Tolu bawa dua borua. Tolu borua. Sekolah liburan Alkitab. Sekolah liburan Alkitab tu aka dakdanak sekolah minggu nanaing di Patupa hari Sabtu sia Juli 2022 maringanan di Rumah Perubahan Escape Bekasi. Hatorangan namangihut boi ma di jaha diarotas tikting manang di web HKBP Romangun. Jadwal dohot kegiatan katekisasi Sidi. Patupau niureta do makatitangkon aporsiaon tu aka yana kota pelajar Sidi hari Minggu 10 Juli 2022 di Parminggon pukul sia 30. Jadwal dohot kegiatan pelajar Sidi tahun ajaran 2021-2022 Boima di Jaha di Arotas Tikting manang di web HKBP Romangun. Penyerahan hewan kurban. Hombar tu program niuriata Jumat 8 Juli 2022 pukul 10.05 wib naing pasaton ma hewan kurban 3 ekor kambing. 2 ekor tu warga ni sekitar lingkungan gereja jala sada ekor tu warga sekitar Yayasan TK Sinantam. Ruasna baru, keluarga Roni Rudianto Simajuntak, Inata Esther Rotua Carolina Borusi Anipar, Rapdohot 2 halak yang nakona sida, Rosian HKBP Resort Jati Waringin, Jakarta Timur, alamat Jalan Tambra 2, nomor sia Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tolu. 2. Keluarga Riki Baja Pakpahan, Inata Erna Boru Tarihoran, Rapdohot sahalak yang nakon nasida, Rosian AKBP Resort Agape, Dolok Kumbang Hambisaran, alamat Jalan Pramuka Bakti, Pramuka Bakti Sada nomor 12 RT 12 RW Sia, Utan Kayu, Jakarta Timur, Wik UKKM. Tuhata nama masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di Joloni Tuhata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagasan mah Abraham Soni Arab bangun ruas ni GBKP Pondok Gede Bekasi. Anak ni amata persediaan bangun nahinan, tubuh ni nata Magdalena Burginting nahinan, dohot Orwana Polina Ursula Melisa Borusitorus. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon. Boru ni amata Dr. Andus Junggu Harunguan Sitorus. Tubuh ni inata Dr. Ria Minar Borusitohang. Pamasu-masuan hari Sabtu 16 Juli 2022 pukul 8.30 wib di Gereja KBP Resort Duren Sawit. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan Mageri Antoni Simangunsong. Ruas ni AKBP Rawamangun Wik Kayu Jati Sunan Giri. Anak ni amata Situa Humala Riris Simangunsong. Tubuh ni inata Mary Boru Siahan. Dohot Orana Agung Sri Utami Boru Lumban Tobing. Ruas ni AKBP Rawamangun Wik Rawasari Cepaka Putih. Boru ni amata Edward Lumban Tobing. Tubuh inata Flori Boru Panjaitan. Pamasu-masuan hari Sabtu 16 Juli 2022
pukul siawip di gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduan. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma patar siahan ruas ni AKBP Rawamangun wik pisangan Gading Raya anak ni amata Jansen siahan nainan tubuh ni nata marisi boru tampu bolon dohot orana Hanna Kristina boru tampu bolon ruas ni AKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata boru ni amata Maringan SP tampu bolon nainan tubuh ni inata rumondang boru Panjaitan. Pamasu-masuan hari Sabtu, sia Juli 2022 di Gereja AKBP Resort Taman Mini, Jakarta Timur. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma Rain Johnson Okta Prianto Pasaribu, ruas ni AKBP Rawamangun, wik Kampung Pertanian, anak ni amata sahala Pasaribu, nainan tubuh ni inata situa Rospita Ida Rame Boristorus. Dohot orana Kristi Akiri Hotmauli Boristorus, ruas ni AKBP Rawamangun, wik Kampung Pertanian, boru ni amata Mariono nainan, tubuh ni inata Suwati. Pamas-masuan hari Jumat 8 Juli 2022 pukul 8 wib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhata nama masu-masu nasida gabi parseripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumowi di joloni Tuhata. Pelean dot akaudut ni buah-buah tajahama di arotas titing naung di pinarade ni uriata di pasu-pasu di batama akabarita masa dohot ulaun akasipatu pauta bain sangap ni guarna. Songoni matiting di uriata minggu sadarion. Arede hita sia bukede nomor 640 sada dohot 2. Dame ni dibata na sumurung sian saluhut na roha. Ima namang ramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita sudi. Ahalo kabar tahe. Sehat do sudi. Puji Tuhan. Hata ni Tuhata naik siya hanguluhonota. Marhite turupuk sadarion ima sian Galatia onom ayat sadara sahat rodi 10. Tapayuti ukma. Ali akadongan molo tung tarsomong jolma mardusa hamu akka nauk taruli di toddima pature-turehon ibana marhite-hite toddi nalapok alai matahod dirim sotung dohot
ho tarujun. Masih urupa mahamu mamorsan akan aduduhi. Ima dalan mangaraduti patik ni Kristus. Ai molo di paburnang halak dirina, ape so adong di ibana, si paoto-oto diri dui. Alai ganup mamanakasi ulaun nabi, dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian, dada maradopon na asing. Alai adong diganup si porsanonon nabi. Alai nama mudahon hata ni dibata, tamado taruli dinasa parsaulion ni na pinudaan nai. Unang kamulilu, dang holo di bataliaan, ay iya di syabur halak, ido gotilonna. Ay na manabur tu dagingna, manggotil do siya dagingna hamagoan. Alay na manabur tu toddi, manggotil do siya toddi hanguluan sa liling-lilingna. Alay unang marnaluja hita mabay na dinggan. Ay na manggotil do hita muse ditikinay. Anggo so pargale hita nuaing. Atong bitchat sa di hari dope taulahom manadinggan. Di saluhut halak. Alay gumudang ma tudongan saha porsyaon. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus, amu na tua-tua nami ama ina hahanggi do pinaribot. Hata ni di bata si hangulunota di bagasan ngulut taon. Ima marhite-hite soso-soso. Namadok mangulahon na denggan tu saluhut halak. Atong jumolo maha tapausor husor jo satokin. Marningot akka panggulmiton, pangulaon, ningulutta sahat krodinuaing. Amu amang inang na tua-tua nami sudi, dia do nagumudang tapatupa. Ulaw na dinggan, manang ulaw na roa. Ulaw na roa na sopatut. Saat rodinwaingon, tayingok bema. Dia do nagumudang taulahon. Ulaw na dinggan do, manang ulaw na roa. Napaduahon. Dia do nagumudang tapi kiri. Ulaw na dinggan do manang ulaw na sodinggan. Nadinggan manang nasodinggan. Napatuluhon. Dia do gumodang tahatahon marhite pamangatta. Hata manang ulaw na dinggad do, manang hata ulaw na roa na sodinggan. Sian iyas ni roha tapausor-husor. Matiktung nung atarsonggot hita nuaing. Buido gumodang taula nadinggan. Buido gumodang taula nasodinggan. Alani amang inang marhite-hite turpuhon
didok debatado tuhita. Ulahumma nadinggan. Tikos manang takas di ngulutta lao majalo soso dodo didok ison. Ndak ada ora-ora. Lapatanna unang ulan nadinggan. Alai soso ulahumma nadinggan. Ulau nadinggan ima unang sappe adong naroa di ngulut taon. Mangulah nadinggan ima asa tapasiding akka ulaon nasudingga. Jadi soso mangulahon nadingga tui sedo parjulu. Na parjolo ima tu diri tabi. Baru tu keluarga. Tu dirim do tu keluarga. Dia do dau diulah hita, dipikiri hita, natahataon, nagumudang, tu dirita manang tu keluarga. Sian akan nasodingga. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Ati itu ngadong siak kita patut sabutul nama dok. Pasti do gumudang. Na taulahon na dinggat tu dirita do tu keluarga. Anggo tu keluargatku, anggo tu diriku. Lapatanna habis tano nama raik, tano nama hiyak petaho. Asal ma gabe dinggan diriku, doh keluargaku termasuk akayan akot. Tedo tahe. Anak koki, anak keluarga kido, hamorau diau. Hugogo pemacari, arian nang bodari, alai anggo geleki. Sianon prinsip ni halak batahon, pasti do nunga gumodang nataula tu dirita do tu akayan akot tanak keluarga. Anggo idak katinggalak kita di sini. Dah ngadong na manggagugugati. Jala pasti do anggo pikiratta, hatatta, ulota pasti dui. Tu dirita. Alayamang inang. Nung ngatoho akan adinggan na tahula tu dirita, do tu akayana kota, tu keluargata. Nung do nadumenggan sian naroa manang nasondenggan, tabait tu dirita do tu keluargata. Nung hubay songono, sude akan adinggan, nung hu gogo pemacari huleon akan adinggan, buado taheyasa dinggan keluarga. Olo do si patah hitam madok, sude do huleo tuho gajiku. Didok tu inat. Ahabe na hurang. Molo mangido anak kota. Aha na perlu. Mitor hatop lohita. Tanpa pingkir panjang. Amang inang. Alai molo talului jo manang tarisi hijo nuaing.
Akka ulau na denggan na tu diritai do tu keluarga ta. Nunga na denggan ni sa sitong na. Pakorhon na tu hita manag tu tongat-tongat ni keluarga ta. Dakso torop akka keluarga te. Si ata saya dong do pejupak tangis di sia bunian mekkel di sia hapataran. Molo duksaha ma akka masalah persoalan di anak kodok keluarga. Nasuhubain na denggat tuho. Sudah do huliat tuho. Sudah hapurluammu. Ale buasa songonok ko. Saya dong dupe. Juk tabigi na songoni. Amang ina. Lapatan na. Parbuin na dinggat doi. Manak parbuin na sudinggat. Habi diho inata. Sudedo wului pinanginum. Laho mar minggu, mar pungho, mar kamis, mar pesta ho. Alai puasa songonon. Nah, idu suku-suku. Si bata dope, butul do nataleho ni. Lau manupak tu nadenggan. Sudah do natao moi taleho tu keluarga ya anak kota mak nupak tu nadenggan. Man baik denggan. Si bata taida. Adong do halak nung ngadiboto. Naso denggani. Molo dung naik darah tinggi na saya mangalangi saksang do pibana. Nadenggan do saksangi. Manang amang inang. Nung ngataboto. Akka na pangagohon akatikina na dinggani. Diula akka ulaon, diripu do na denggan. Terus hadir di pesta adat, gabe raja adat, raja parhata. Terus tiap minggu. Nung na dinggani. Amang inang. Si pata kudang do taripu do na denggan alpe gudang na manegai hita. Nah, alani amang inang buasa songoni. Om mananidok na. Tabain na denggat, taulan na denggat, tasaburhon na denggan. Alayang go sa sitong na manabur tu daging duhita. Na memenuhi keinginan-keinginan. Manang hagiot ni portibiot duhita. Tasabur. Burju. Gudak tasabur. Alayang go sa betul na tu daging sabing duhita. Bahasa dong anak kota na narkobaon. Bahasa dong anak kota na malas marminggu. Na sumacahatan di bata. Bahasa anak kota gudang dopi na mangalo-alo nuaeng. Ya nak, sudah kukasih semua sama kau. Apa lah. Apa yang terjadi? Naso denggan. Ala buha. Mada burhita tu daging na, tu keinginan na, tu hobi na. Ima nasala. Ola na denggad do hubait tuho inata. Habi na hurang. Na denggad do hubait tuho amata. Alay buasa torop nuaeng. Keluarga nasay tarbegedo pe. Marbadai, martokar. Marhata nakasar.
mabba ini. Nah, dengan nataba ini HP, manabur tu daging. Jadi alani amang inang, sabar, mana kasih mahita. Manabur tu daging dohita, manang manabur tu partodion. Kehidupan awan nafsu, keinginan-keinginan. Ni portibion, manang manabur hita, manupak tu ngolu partodion. Jadi alani amang inang, songod dia dohita. Dahola pardaging odo tahe na taulay na dingganita tok manang na manabur tu partodion dohita. Ahado na manabur tu toddi. Ima hata ni debata. Coba maju tak pikirin. Tarenungkam. Jojot dohita mengala manang kalah tua kayana kota. Manang jojot dohita lepatan nasib asa unang ribut, asa unang mangalo anak kotong tapar lehoni. Sudah na pinangidona. Alaya dong doi mardongan hata ni debata. Manang ta persiap po ni bana. Adorak sotaleo ni tatupui ho hata ni debata tu ibana. Asa di boto ibana ahado guna ni nalinggani. Nabinain ni natoras na tu ibana. Nda hola di jalo buti. Luar biasa. Adong dosa betul na somal na denggan si pata taula. Apalagi molo opung ate. Pangiduan ni opung paupunay ate. Wah torhatok deh. Aliang go tu anak kon na tu helana. Ago pete jok inado kan. Aliang go ropa opuna. Toripalian apalagi tu anak kon. Alay sa betul na si pata tapar leoni ala buah. Asa sipo. Unang gutur ho. Asa unang laho marmiami. Asa olo ho mangan. Asa unak tangis co. Tor langsung maliparleon. Anggo dita madok nadenggan di. Ngataulan nadenggan. Alang go pakorhon na guna na tu dia tu perkembangan ni. Perdagingon na do manak pertodion na. Amang ina. Oma si pikirata. Jadi aha nata pikiri ido nataula. Manang aha nataula sian nata pikiri aha nata pikiri denggam may sian hapor syautta. Dada sian nanyojar ni perdagingot. Nah, napadua ulahom manalenggat tudongammu saha porsyaon. Jadi unok ni pudaon aholongi dongammu doson dirim. Songo dia dohita maka holongi dongatta do nasana adong dihita. Naparjolo dipangido di turpuhon. Masih pature-turean mahamu. Di perseoran huria. Di keluarga. Di masyarakat. Di inganat pangulaut tasiganupari. Di pangido tuhita. Masih pature-turean mahamu. Molo diata Indonesia di son memimpin. Manogu-nogu. Lapatan na di son dang jadi segaan.
Misalnya, molo tarsomong dongam. Baru di Beko, ninna disi. Anggo si Paulus satan di bata, molo salah dongamu, molo diula na sodengkan. Tarsomong imana badabu tuha jahat. Masih paturi-turian. Memimpin. Jadi ido inti dihita HKBP sabutulna sasitong. Ido bena 2 hali sinu di gudang. Gabe digatti mai sian ruhut pamicangot sabing. Gabe ruhut parmahanion dohot pamicangot. Anggo na jolo hola ruhut pamicangon hola na mamicang do. Molo adong halak salah dopak huria, dopak libata secara moral di huria, dung ditibangi dabuhon uhum. Alai dung adong parmanion do pamicangon. Arpatanna parjolo jo di parmahani. Nang jotor di dabu uhum. Amang inang. Molotung di dabu pe uhum dang gabe tinggal honottoni, bolok konottoni. Alai urupi bana pature ibana muse. Asa mulak ibana manadda nakin hahuranganna. Mulak muse ibana tu debata. Memang ulau naloja do. Dang mitor hatop amang inang. Jadi amang inang na didok disi molo tagan madabu dongamu tarsomong mangulahon na sala unang si tujang nagadap alai si togu mahita ala boha ala didok dison nakin ahita besudebu idu sala bodoh hita dang sempurna hita sudi. Dang adong jol mana sempurna. Saya dong do na hurang. Saya dong do na salah. Na taulau. Lapatan na molo tu pajupak kita tu halak. Na tarsomong manang na badabu tu acahaton. Alai sabutul na manungguli hita dui. Nabuy do hita songon ibana muse molo so awas hita. Namang inang. Jadi iko manat. So tunggabe terrabing ibana. Lapatan na gabe terpisah ibana muse. Anggun ay nga murah-murah. Orang nurak sikop pe jawapan ni akaparlado tua ruas na ngamit torhatop dipikiri gereja nasing. Nalani amang ise do songod dia do halak na manugu-nugu na memimpin na pature-ture hono. Didok dison ima partoddi na lapok. Siya toddi na labok maiba. Mono maringoton. Ang laborat. Jadi so tung diripuhamu lapatan na adok partohonan na hebat titel na. So tung diripuhamui nunga partod di nalapok. Mati tuk pikiran na, hosom na, dendam na lo dibain. Idu na jot. Manang dia pi. Idu bena amang inang. Di ayat 5, saya dong dosi porsanon Nabi. Kita punya beban. Adong do nata porsan masing-masing. Dang adong nahias, dang adong na sempurna hita. Amang inang. Dang adong naripas. Tuksada pisyak kita on. Alani sabutulna ulaon na borat.
alani ikut partodi na lappo mai bana. Jadi seorang pemimpin di gereja, bukan ilmunya, bukan pengetahuannya saja. Ale perlu do spiritualitas ini pemimpini partodion nai. Walau ibana pature-turehon. Menggembalakan nanidok narisi. Jadi ikon halak partodi na lapok pribana. Artinya dia bekerja dikuasai roh juga. Tidak ada hola pikiranna, tidak ada holan setabi nakin nadong naroa nama saya hubungan na sodingan gabe tubuh hosom na muse dak partodi na lapo. Ape jojok do gabe do gunano gabe tantangan lo diakap partohonan di huria. Berbagai aturan-aturan, pasal-pasal dikenakan. Mitor dirukari jo sudeon. Asal lau pagomoscon haputusanna. Lau manguhumi halak. Jadi molo partu joloto dina labok begeo jo. Ta begejo ibana. Ima parmahanion. Dang mitor hatopi. Alani ikonadong do dibana kualitas rohani partodion. Mardongaton hata ni debata. Nakita pehona dusungoni. Nang di keluarga ta ama ina. Bisa saja ini. Digohi. Keinginan-keinginan lau papuason na di diri nabi. Jadi yang go ulaun mangulahon nadenggan ima partodi na labok. Baru na berikut di son ima masiurupan maporsan akan aduk dui. Jadi do ben natapake sebetulnya dialog. Dialog sama duduk, sama berdiri, sama apa namanya itu, mangalehon luas, mangalehon informasi do komunikasi sama. Unang di kotak-kotapi. Kan dah jujur do kita, dang di hoi, sipok, ina kan? Begitu. Apalagi tu anak kotai. Amang inang, aleda kupa buai sina. Natari di retreat. Tu luma, dak dan ho mengangguk. Tu matangis. Nanti saya akan lanjutkan lagi nih. Amang inang. Jadi alani juk duhita sungoni. Baru na berikut. Unang adong na paburnang dirina. Ado na paburnang dirina. Jujur dohita lapatan na terlibat dia ke ulaun adat, ulaun keluarga. Boy dohita terlibat di sada kepanitiaan manang seksi-seksi di huria. Alay tapikiri majo taingon. Olo do sipata nga ketua seksi hita, ketua dewan, manang ketua tim hita. Manang sekretaris. Alay jujur do dakyaron. Alay mo ludung diula dongan na. Berhasil mitoribana lupa jolo madok. Wah, bering mani. Kenala ni auduk ketua, meludak dak ketua udak saut. Apa sorong na diulana? Sorong na ni leon na. Sorong na denggal di bani-bana. Alay ipabuah-buah. Songon na himana manapahebat pajago-jagohon. Ini yang sering sadar sadar kita. Amang inang. Jadi alani danggabe gijang dirita molotung marhasil hita. Ay dong. Sudah itu hita punya beban. Adong do si porsanot tabi. Baru napatuluhon. Mangulahon na denggan ima tu saluhut halak.
Nah, lapatan lison didok Apostel Paulus lison. Nadinggani tu sudai halak. Alai parjulu ma tudongammu sahapursia. Alanggop inti ni pesanon tu sudai halak. Dang maribar marga suku manang budaya manang ise pehala. Alai didok parjolo ma alan nuju mojot lo ditiki halak na sahapursiaon halak na sahuria ido nagumudang ro akasitaonon. Manang di tengah-tengah ni huriai saya dong dope akan na perlu si urupon. Ido na nidok na disi. Jadi amang inang parjolo tu nasa porsiaon itu soal prioritas. Isema sipatu julut. Ditibangi ma. Ale yang go inti pesan naon ikut tu sude dada tola tu bagasan ale dohot lo tu luar ni hitaon. Ala ido nagumudang marsitaon rap lo ibana sepenanggungan sependeritaan mengalami lapatan anakin serangan seluar tu persauran na dihuriai. Ido benedo Apostel Paulus oddo colo parjuru. Asa gumogun, asa kuaton, asa tarapu loco. Baru boi mabay na linggan mo siya tulungan na. Jadi amang ina, molo tungadok pia kapunguan kategorial. Dito nga ni Huryata. Hindi ada holat tu diri na sabingi. Anong hebat o sipata, molo so masuk tu punguanon, dang masuk tu punguanon, baholo sa siyong nasip-sip, o nasing. Ola sada do to punguanon nasusad daw alitor. Molo tungadok pehita marpungu lapatan na marhite punguan kategorial manang wik naung dia turhon Huryata sa sitong na mangujar hita dui asa boy tabay na denggad di punguani. Dada na yung mga sahon nga kagugon ni punguani. Alay mabay na denggan tu punguani do. Jadi lapatan na ido na boy mangojar hita di tonga-tonga ni punguani. Nah, jadi isi na boy mangulahono. Aka na di bagasat todi. Alam mo no peta bay na denggad di punguat tabi manabur tu todi mai. Unang mandabur tu akka kepentingan perdagingon na dipungani. Doon na jot. Lapatan na sadar tarida. Bicar sadiari unang marnaroja mangulahon na denggan. Maksud na hadison. Parhasayak tiki. Adong do na dileod debata tuhita nados tuhita suri. Na dos di leo debata. Ale adong do disagihon debata tu hita. Obar tu talenta do tu pengatoa tu gogota. Dia manadosi. Ima partikian tiki waktu. Dos do di leo debata tu hita. Alai boado hita mamakke tiki. Di siman non lapatan nanakin. Persagi ni debata tuak kapasu-pasu. Amang ina. Wah tikim sanari amang. Ngaulat ni dia nama. Jadi perseak tiki lapatan manag sa diari pe. Jangan tahan-tahan. Unak tahan. Mabay na dinggat tudungan. Imana nidok na disi. So tunggabi salpu tiki. Detik per detik, menit do per minut, ikon taisi
tatakku pigabe sada karya manang ulau nadinggan. Tonga-tonga ningulutta. Ale molodung didok debata habis tikim. Time is up inna. Ngasai beho. Tak terbaik kita be. Mabay nadinggan. Nah, alani amang inang mangulahon nadinggan hita ipolana ima manabur tutol tido. Tuahai sudi molomago do toltim ninna. Jadi alani bica sadiari dope. Au ono 25 nama. Terus makirim malak sadiari. Adong nok 70, adong 80, adak tarbae nawe ngamatua. Tang boy bedak partiki. Boy do hitan madok songoni. Marguru tuhai pasot ta alai anggo pikiran. Hata do pabainan. Pakai tiki do tinggal. Idu nani do nadisi. Jadi taulah mana dinggan. Manabur tu partodiota. Amin. Pinuji pinasangak mahwali Tuhan ala di dasdasiho disosoiho do habi dia kapartikian na di basa-basa ko tungulu nami asa mangula nadinggak kami ala hodo nadinggat situtu nama buan roham do holong ni roham nadinggani do nauk kujalohami jalahu pasatami mai tu saluhut halak atong buido nadinggani Tuhan marhite-hite hatam, marhite-hite tangiang, marhite-hite persaoran, perjupangan, buido nadingkani ali Tuhan, marhite-hite haporsion nami, suaksoni nakpabainan nami nadingkani. Atok Tuhan dibata siap permingguan namion, begitu hamahata nami do pangiduan nami, tuakan na tua-tua nami na dibagasa persaitot Tuhan. Mangatar pangaribuan, Gloria Emilia boru pangaribuan, tupal nenggulan, situa penglistar sitorus, nyonya situa saut siagian boru siregar, mosa Christian Natalino utagaol, nyonya situa tabunan boru pardede, torang marpaung Martin Simajutak situa evangelis, nyonya te pasaribu boru sianipar, Elpin Manik Nurmani boru siombing, Benny Daniel marpaung nyonya simarmata boru simangucong, nyonya simajutak boru pajetan, nyonya situa marbun boru nenggolan, Leonard Pangaribuan, situa SP utasoit, Edison utapea, nyonya siahan boru sitanggang, Las Maria boru panjaitan, nyonya Damanik, Siti Nurlina boru marpaung, KM si hombing, nyonya situa, Epanglistar sitorus boru pasaribu, Esther Manaria boru sitorus, Dewi boru sitorus, Raden Marpaung, TP Simanjunta, Siti Mawar boru silalai, nyonya sitorus boru sinambela, nyonya Baster Manurung boru aruan, Maruhum Tambunan, nyonya sitorus boru nainggolan, Naomi boru tobing. Mauliate matuhan, tangihom mak, pangiduan nami, suderu asmon, tuaka amanami nanami nagalialani parsaitanon. Saya pasu-pasu akka ubat naksipanganon dinasida, lumobi ng akka keluarga na merawat. Saya leon habingeton, tabay holong ni roha dinasida Tuhan. Mauliate situtu marohan nami dio ali di bata, saya pasu-pasu patulus masudia ka program di Huria, akka naneng mardungas saripe, akka program-program, akka nang rotu huriamon gabi ruas na manguru na linggam manasida, suaksoni nang akka ulaw sosial, pinuji pinasanga maho, hodo na mamajadi saluna. Mauliate matuhan. Amin.
Martangiang mahita pasahat to peliat tatu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut si leo-leo nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilometu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huwa parhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami hudang ni silolomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajomu. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa madosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangunjunan. Palua mahami siat pangago. Patok tong maroham tu dibata, mulak mahamu, jalo hamu ma pasu-pasu.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakko Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Sahab ma jalang-jalang nami, ita nama si jalangan, kami sudah padita, para lado, para gedda, pajatikting, par musik, dohot multimedia, pasahat tot Tuhamu. Ya, salam kebaikan. Oras ma. Berdoa. Kasih Nantang berlokasi di Jalan Wisma Jaya, Blok J nomor 6, Rawamangun. Kami mengajar dan mendidik anak-anak yang oleh Tuhan percayakan di sekolah di tempat ini. Di TK Sinantang, kami mendidik dan mengajar anak-anak bermain dan belajar bersama-sama untuk mengoptimalkan perkembangan pertumbuhan mereka dengan baik secara akademik maupun karakter. Kurikulum kami terintegrasi secara holistik dalam berbagai pembelajaran dan kegiatan. Kami mempunyai wadah exploring untuk memfasilitasi perkembangan anak dalam bidang nature, science, art, kognitif, motor skill, social skill mereka. Sinanta menggunakan bahasa Inggris sebagai bahasa pengantar dalam pembelajaran. Di TK Sinantam, kami juga rindu untuk melatih dan membekali anak-anak sehingga anak-anak ini boleh tumbuh menjadi generasi penerus bangsa yang kenal Tuhan Yesus, percaya Kristus, bahkan mereka boleh mengembangkan segenap kemampuan mereka untuk memuliakan Tuhan sepanjang hidupnya. Kami juga ingin bekerja sama dengan orang tua sebagai partner kami
untuk bersama mendidik anak-anak sehingga dapat tumbuh besar serupa Kristus dan menjadi generasi penerus bangsa yang memuliakan Tuhan. Sinantam memiliki fasilitas playground, outdoor, dan indoor untuk mendukung kemampuan anak dengan optimal. Mari Bapak dan Ibu kita tetap memperhatikan pertumbuhan dan perkembangan anak-anak kita. Di dalam masa Golden Age mereka ini, biarlah mereka boleh mengikuti pendidikan di TK Sinantam. Mari kita bergandengan tangan bersama melakukan pelayanan pekerjaan Tuhan ini. Shalom, saya selaku orang tua murid dari Nuela kelas KGA. Testimoni saya untuk pembelajaran yang diberikan kepada anak-anak dari TK Sinantam itu bagus dan bermotivasi serta mengembangkan potensi dari anak-anak. Dari kegiatan yang diselenggarakan oleh TK Sinantam membantu dalam perkembangan motorik dan perkembangan mental juga dari anak-anak. Kami dari pengurus Yayasan Sinantam, pengelola TK Sinantam di bawah KPP Rawamangun mengajak para orang tua, murid-murid yang belum bergabung dalam TK Sinantam, mari bergabung, yuk kita sama-sama belajar di TK Sinantam dengan sukacita bersama guru-guru yang berpengalaman dan juga memberikan hati buat pendidikan anak kecil ini yang terbaik. Mari bergabung, kami tunggu semuanya ya di TK Sinantam. Salam. Akhir kata, new spirit, new hope. God bless.